Nyob zoo no yom, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom, hnub no ces tus noob xais yog muaj ib tug me nyuj los khi hlua no ces tuaj koom yawg na yom. Tuaj lig lig ces cov npawg lawv twb ua hauj lwm yuav tiav na. Peb hnub no ces tsis xyeej, plaub hau ces ntev tshaj, hwj txwv ces tsis tha chai li yom, zoo nkaus ib tug mab daum ua zog xwb. Tuaj lig lig ces lawv twb ua hauj lwm yuav tiav na. Tuaj lig lig ces lawv ua hauj lwm twb yuav tiav na, lawv twb muab nyuj tua tag lawv twb txhoov nqaij na yom. Tsis muaj kwv tij ces tsawg tsawg yam li qhov nej pom no xwb na. Tas no na. Tsis muaj kwv tij ces tua ib tug tsiaj noj los tsis muaj neeg tuaj na yom. Muab xav mas tu siab kawg. Thaum no rab taus tab tom tsuav pob txha na. Thaum pem no tab tom, thaum pem no tab tom txhoov ov na yom. Yog ntawm no tab tom chob nqaij na. Npawg ua dab tsi npawg? Tab tom ua xaws cub na yom. Tus pem no tseem tab tom ua lav. Tus no phaib ua lav, tus nraug tshaj plaws tus no. Ob tug no no ces tsis ua, ob tug no nyob noj xwb ob tug no. Ob niag tom no nquag tshaj plaws. Nquag tshaj plaws koj niag seb tab tom rauv taws tuaj vas. Luag ntxhi, nquag tshaj plaws no sawv ntxov tshaj plaws. Ib lauj kaub nqaij tseem tab tom ua rau nram no na. Tuaj lig luaj na. Tuaj lig dhau tsis xam li niag no na. Tuaj lig dhau ntshe tsis xam li. Neeg nquag nej pom. Npawg no nquag kawg na. Tab tom ua xaj yog no ua ov xwb. Ces hais txog ua noj ces twb ib hlo thiab na cov phooj ywg na. Yog nej leej twg tau paub no los ho noog na. Teb chaws toj siab ces nyob li no xwb na. Teb lauj kaub dej nyob rau hauv no, tab tom rau dej, yog cov no yog yuav rau hau nqaij no lauj kaub loj na. Lub lauj kaub no yog lub rau npom plab quas hnyuv na cov phooj ywg. Noj laus tiag tiag. Phooj ywg, tam sim no ces peb ua xaws cub tiav kiag lawm, peb pab no mas noj ntsuab qees no cov phooj ywg no. Noj ntsuab qees no no. Tseem tab tom xuas, cov no yog uas lus Nplog lawv hu tias tap no na, peb Hmoob ces hu ua siab no na. Pab pem no mas noj heev tiag tiag thiab koj yog. Pab no mas kam heev tshaj plaws thiab cov phooj ywg. Pab no kam heev tshaj plaws. Nej los ze ces nej tsis kam tiag ces lawv dawm nej ntog no. Lub zos no mas sib txeeb noj sib txeeb haus sib phoom xwb lauj. Sab seb. Muaj ywg, noj xuas cub yog. Noj xuas cub. Qab tiag tiag cov phooj ywg. Qab kawg li. Qhov ua xwb kuv twb tsis tau nrov kiag li. Xuas cub cov phooj ywg qab tas yog. Qab tas yog. Cov phooj ywg hais qhia nej paub tias peb pab no ces noj ntxuag kua muag xwb na. Ncawj nas tshaj plaws. Ob lub qhov cub nram no, lub qhov cub no thiab lub qhov cub tom no. Qhov chaw ua hauj lwm nyob rau sab pem ces rau tas rau sab nrad ces ncawj nas tshaj plaws, tsam no nas qhov muag liab tas. Kua muag si lawm. Pab pem no noj heev tas tas thiab koj ntsia. Ntsw mas thiaj noj tas. Noj ntxhuag kua muag tiag tiag li yom. Pob dhau cov yog. Cov no yog xuas cub cov phooj ywg. Cov no tsis tshua qab ntsev, cov no tiag. Ntsaj nas dhau na cov phooj ywg na. Muaj lav ntau, tub lom. Yuav no tau. Pab no, tab tom haus npias no yom, pab no. Tab tom haus npias. Tam sim no ces peb ua tau zaub siav no yom, peb tau zaub siav ces ua tab tom rau mov, rau tau mov no yom. Peb nyob pem roob ces neeg tsawg tsawg no yom, tsis muaj neeg na. Hnub no tus noob xais ua plig rau tus me, yog tus me nyuam yom, ces neeg tsawg tsawg no tsis muaj neeg yom. Cov no yog lauj kaub, no yog nqaij ob na. Lauj kaub no ces yog nqaij hau no yom cov phooj ywg. Ob tug thiab no, plaub tug thiab no yog. Koj khib tug los? Ob tug xwb los tau, muaj khub xwb. Ob tug xwb, ob tug xwb tau, muaj khub ces tau. Tab tom rau mov na yom, tab tom rau mov ces yuav khi hlua na. Khi hlua tas ces peb npaj noj mov xwb na cov phooj ywg na. Tab tom khi hlua na yom. Peb nyob pem roob ces tsis muaj neeg na yom, neeg tsawg tsawg li qhov nej pom no xwb na cov phooj ywg na. Khi hlua tas ces peb npaj noj mov xwb na yom. Tab tom khi hlua yuav tiav na phooj ywg na. Khi hlua tiav ces peb noj mov tas mus tsev na yom.